Omuremi notageteri gesarigi yari ekibando korwa aso mugondo enyorere eliogo lya Koloba 300 OD eline eliogo ligoita eubi ya kirengecho aso mugondo korwa ase ekambani ya Osho Chemicals Limited ebe nebinyambi omenta likongiro gati echiubi chinde echo chikwemeria aso mugondo enyorere ligesa ligiya na FID nene asogo keye ligo lilio kuburuga asogo tumea Koloba 300 OD elio ligotoka ase ebipimo ao enyorere Koloba 300 OD ase Agrovet yonsi irange naye asa mange kona na Osho Chemicals Industries gwetera se namba 0800724211. Osho, we grow with you. Si pina wachi tucha semente liga Kei Marita nkiko kwe murungare like mambeke iko kumbe to mugongo enabuga ngagire chingende cyane cyasirire turochi okwagera ndiyo cha kwagera mukaga turiyo mugimo igotora igwanga Mario gachira go iteke nyambi ne ubi yonsi kurwa mugondo Mario gachira kukurwa squeeze ibintu bire raisi minyoka ase Agrovet ya Enoke mu town ya Busonga iga buna bono babwate offer biya sana role tiga minyoka Enoke mata abwo semba ngonyera chingende Tarire Agrovet ya Enoke Murero okianiri gori rieri buruga aso kwenyorera amariogo yo goiteke nyambi rikongiro omenta ekemogamogia mune ubiende eri kwemeria ari mugundo amariogo onsi anya igabago koniria asiri gudirense Enoke Agrovet niko bakoretera amariogo yekerengo kigoro mono korwa ski company ao ari agoita eubie kwemeria schibando na mariogo ande agoite ubie eri kwemeria as chingende Agrovet yiga niko bego bago koniria amuyo yogo toperi ndagira ya ari mugundo asebo igo bakoretera amariogo yo goita makonde gusaria ndagira ya umugundo na marioga aria kurwania amoroira aria kubwate bimeri bya umugundo nabona aria kogera amatoye chibando na yechingende ko bayelo Omuremi embure tarachigusira agerera otarire Agrovet ya Enoke enyorere chimbusuro chichinyeni bunabono echiesuguma echirigomba rinagu chinsaga chinyanya chikarot ebitunguo egati chinyeni chinde chimbusuro echebono chirechekerengo kigoromono gokonekeria rigesarigia Tarira Enoke Agrovet asurusagirwa aboruya rugotoka mbarabare ni sukuru y'uburuso ya Jogo imemu cyobosongo norosagironderwa Enoke imemu cyobosongo nigo rugotoka opposite Shell petrol station area karukirwe Falcon asamange gambana Enoke gwetera se namba ya 0740186688 ni namba yende ya 0115318887 The true Kenyan spirit. Yani, you guy, tell me. Every Kenyan has a kapal, who's always on the way. That guy who's always, the best mwenye anajaribu tu. A guy has a B, but he's anajaribu tu. Yeah. Si Mkenya ashiki solo. Ashiki solo ni tunashika, bro. And that's the true Kenyan spirit. Yeah, being hopeful, kukua resilient, and always welcoming. And this undeniable spirit of our Kenya is brought to you by Kenya Cane, the true Kenyan spirit, Joe. Triple distilled KC Smooth and KC Pineapple Fusion. Quality origi and taste smooth since 1976. Excessive alcohol consumption is harmful to your health, not for sale to persons under the age of 18 years. Team Vasha 2025 WRC Safari Rally imekuja na zawadi kutoka KCB, Revisha na grand prize ya Plo TV Bingo. Deposit ama save kwa KCB Gold Savings Account from today to 30th April for a chance to win Revisha na 2025 WRC Safari Rally and feel the row. Visit any KCB branch or kcbgroup.com. KCB, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Egasi negasi na baada yegasi nigo tokonyora nase base erinde twanyara gusanga mo nabasani erio korokyo obo moboito buna bakenya nekenyuwa togosanga KC Smooth gose KC Pineapple Fusion
echo chibwate quality original eri kwemanyia mange igoro y'ebinyugu ebi bya Kenya Ken tegerera omoroberio komo kira rituko ria Jumatatu ika rituko ria Ijumaa gochakira chinsa 10 chia marogoba wekense yamo ya marogoba. Nama ya korwa se nyagitari ya Nugabest. Bono enyagitari ya Nugabest nigo bakorwaria amarwire au. Nugabest nigo bakorwa obogwenya obuyana obwekerero boigo gutanga marwaire ase bagotumeka chi machine chingia chiekerero. Mbabwate chintetere cha nano diamond titanium echo chiachire nkuma asoko bwenya amarwire au ase bagochonia nerigori ria inse kegima. Enyagitari ya Nugabest nigo bakorwaria amarwaire buna bono asthma oboroire bwechinengogo se arthritis omochando asense moyoro iboro stroke amanyinga wakaigoro se high blood pressure oboroire bwesukari cancer omochando bwegetekyo mogongo egati ya maroirande amange igona nyore to buruire mwaka 2002 oburuire obuna akire korinya getari na irunya getari paka bwasinyire bono ngoteba ngonde bwensi uradoke ngana ari no buruire buno bobwa mauga boko bimbyo mubiro yogwati botari korara era tigaike gagese nyagitari ya Nugabest erinde mokonje muno anjibwete nga yankonyire tinare ko nyara konjore bigoti nagwe kumba lakini bono ko nyara konjore bigoti nyibwete nga bono nagweni omotegereri tongainwa Nugabest nige gotoka asensemo eyemo yoka ime yomochobosongo asamagacho ya Ouru Towers rirongoneria kabere ebare nene ya Kisi gocha Kisumu asamange gamba na barabo wetera ase namba yesimi ya 0700 260 518 gose 0784 955 717 Nugabest asobogwenya bwekerero no bwabene. Egasi negasi na baada yegasi nigo tokonyora nase base erinde twanyara gusangamo n'abasani erio korokyo bomo boito buna Kenya nekenyuwa togosanga KC Smooth gose KC Pineapple Fusion echo chibwate quality original erio kwemanyia mange igoro y'ebinyugu ebi bya Kenya Ken tegerera omoroberio komo kira rituko ria Jumatatu ika rituko ria Ijumaa gochakira chinsa 10 chia marogoba wekense yamo ya marogoba. Asante sana mwacho mategereri menke mugusiki CFM 94.1 litkolia lero Jumatano semanga ni Women Crush Wednesday ndo lero ngalete amone jezi ya timu ya Arsenal Luko. Luko. Jana mtu amepigwa kalea kama mtoto. Niliambia watu. Tuliwaona. Ango motie nyumo gimangu kani abantu na ki. Real Madrid wataona moto. Moto walitusikiza, alifurahia sana kwa beti yake. Real Madrid wataona moto. Waliona moto. Tinini? Timutakula 5, mtakula 6. Kali kama pasi. Ambia bwana wachana kucheza na moto. Wacha kucheza na sindano karibu na choo. Sababu ikianguka itaenda hivyo ikiendanga. Ati unajua nini? Ati unajua nini Madrid? Ati unajua Vinicius? Ati unajua Mbappe? Ati unajua Bellingham? Boga gani hizo? Sawa. 3 1 3 toa ndani leta katikati. Wale jamaa vile mpira ilisha hivi. Wangeambiwa wangeenda dressing muambiwe rudi mpira haijaisha. Hawangekubali. Waliona yani moto. Walitoka wakienda hata nyuma wao kaangalia. Wacha tunaenda Santiago bado mbaroro muliro. Mete bano bantu ba Manu bachagire ngomanyete amwarenge Emirates bono tika moche mo musino mwarenge bono tika toche moche moende sobo ngegetike ligesie kugoro ngeliogiria mashabiki bono ndirigo soka no liko bama bono garugia sie kugoro ntweka tuasie kerute na baromba sie kirigo. Wacha tukutane. Moto kama pasi omwancho matigali karato kumanyima ragoba yabono iga ekora se joint ora mana basani okunya kugamba buna bone game ya Arsenal na ya Chelsea buna mangana alenge igoro uri utanyirigire timonya gukwana abira 3 na mugosiba Kenya Ken Smooth ose Kenya Ken Pineapple Fusion mugosiba igamo kunya kwamba magendero
ng'akimora goro buri moiga ng'akimora somia abana gorano ni chigari mubeke matatu gari ndi munyara kwegenderia sobugima amang'ana akobabye kima kabisa mwancho matigari ekiagera mwancho matigari KC nigo koleta abantu amo ekinye kinyugo mwancho matigari giachageto mwaka 1976 korueli mpaka lero iga abantu babiri bagwesiba na bakora magendera chinga kichiga muna chiabona marago baiga andake koinukire bado nonekero yo mwina abwate birthday na mukomo surprise in style mwamurangeria mwamwe KC osiba ngorangora igento kero tokoteba nga abana ose ondebwensi obwate miaka 13 amangane kenyugwa wachana nayo kabisa na tonywe kenyugwa wetania kerenko ndio hiyo sasa alafu mwancho matikari igoro ya eliogondrega iga Kolopa 300 OD limanyika inenga Kolopa 300 OD Kolopa 300 OD liga niliogo likuburuga ya liwaita omondere bwensi piri kongiro nabo igo ekinyambi kuri mugondo yonspeki gukwa guseritelogeria Kolopa 300 kabisa OD. Ndo hiyo bono konyoranga kurangalia monte konda montoli advance kwa muteinchu baito nkonye gaiga webacha bachirenga na chete nkarwara mwana nkaire school nini na nini bono kuepukana na hizo excuses mingi eliogolia Kolopa 300 OD mwancho matika no aldre gaiga dio kweneka linga likoburuga bya kabisa goita likongiro goite kenyambi goito menta goita no nyene mendere yega ilinde bande yagenyo libagaligiya liyo kwama igento kero kyote kero manyanga ase chimilite 100 nigo kubeka machi chilite 200 osase chimilita chimisano nigo ugotumeka eliogo ase eka gosiara ekengima igento kero kyote kero kora ekero okolitumika goikobwata machiko alia abekira selisa karadia elinde tetokanga ngo saliora machika alia abekire na koiranga ekemelikiago ngirigo chikwama buya Kolopa 300 OD nigo ligotoka se agrovet ende yonsiranga na soro mwancho matikali aseligo liense mono enekinga wikiroro kwenyoleire eliogeliga elinde mwancho matikali kenchi kingo nyuma mwancho matikali enokem agrovet nigo bono bagosira ayo motuki kwenekia nkonyorole efaida
Asante sana Moses Oyarmemba Nyakura success egento Jenio Mwanchone Echideke merongeto na kianda iguru echinsa 11 chiono maragoba Triza Yes Ntegete turakwana kangana getega iga Kareta na roche mo ngwana gete ole go rumugano yasigete mukai musacho akabora kurwa sibamenyete mukungu no musacho bamenyetamo musache kerabura ekrobat banya kubwata bwatia baenda nonye nkoti ubo saiti bukararo musubati nero ito musacho abura tali akwete bana bagatebo itiro musacho oro barabwe kerba bwata bwati ubo saiti ubo bwatanigwa ekabo mukungu oyo iga nero ito musacho kwaralire mukungu uri akabekwechera agasiekerwa miaka 30 years abwate miaka nge 2021 yabo aiki 51 oiki 51 ogosoka gagosoka katika pilika zake agonya gwetana naiga ukumanya gocha konyoro musacho urie kiabeta itete moyale bakomerana nere njira ogochiko chunguso konyora musacho uri nere onyuomirange miaka 31 onyuomire igatamete kurwa salenga gachaka nyoma kaenda kanyuomo bagateba igamuitaga siekeru that good years yes bakoikire miaka 51 ndio hiyo sasa omomeire njira ndio hiyo nikigo sakorete negenta akorete nkerikia ono niga muitete akwe buna rende yarengo ukule akamuita kamurusio akamuita ndakira niwoche yari mege 30 na ndende bono naki musani yakumbula naki bono bwatirwe kine kingera gambwa kechike gambo ete ensemo yo bosoli nguchire yaga nonya na matuko sine 20 nelimo kusangelio bosaiti na kero ya konyora abikiro sine rumande tetebe ne rumandale bono asibali bamanyete mangane lichiko omuswati onanda gusubwe miaka ende osentati ngusukurire gisubukia wosege subukia na akolte because yo muntu yo geko baitete muntu takwete mbona muiteterende kiagere miaka ero kodreki kolengana nanche yo kurire gisubukia gesubongeyo yango turai go material now that tebi 0706181822 0796988630 imenka yumugusio mwancho matigeli marago baya bono igese SMS line 0791088922 kuchakanire takoma kabisa ibirengele bya gombiri bya marago baya bono iga Kiss FM, hello. Hello. Yes. Mimi kuota kwa sauti mwingilako lakini wewe. Mswati huyo. Kama ndio sisi tuka akakole kile kahoka. Ndio watu comment yetu kwa tano. Akila ndio kwa serikali. Comment wale miaka. Akia comment wekiera na kole tege subekyo. Ile sio kidogo kuko ngacha. Wale watu walikuwa wale na wale mpaka tukubuisha tena na moyo. Haya. Yamano sana. Kiss FM, hello. Enkaye mugusi. Namna gani huyo? Naanda kale kwa tegera. Hello Kiss FM. Koma. Oyo Jacob bwana. Ngaki. Ndio. Wage kolire bono. Bintu mbiangora. Ngochere ncherere. Bintu mbiangora mwaka. Kurbono iga mpaka saa moja wewe. Just stay tuned. Haya. Kiss FM, hello. Hello. Yes, no kwa soiraiga. Ndio.
Haya. Enka yemugusi. Kuchi. Yes. Mweli nyabwa. Ndio. Montereva. Mondo yuta bwenereti amentu. Iga bwenerete kwanza biru etenge njora belire iga ngache. Aha. Ona bwenereta tikubono atikugo. Kolengana nelichiko. Ekagera no bororo bwagerete mwanzi biri orochenta kore tigin. Ruoro na manyire kuruoro bone sengenjo mwanga ngache to bororo bori. Agwagerire na korire ginte. Aha. Igo kiana kere igo momenta kindi. Right. Haya. Asante. Omwancho matigalite turaende byose kyakego tukoirana kugenda tuli kubwata kisimi. The true Kenyan spirit. Yani you guy, tell me. Every Kenyan has that kapal, who's always on the way. That guy who's always niko hapa nje. The best mwenye anajaribu tu. A guy has a B, but he's anajaribu tu. Yeah. Si Mkenya ashiki solo. Ashiki solo ni tunashika, bro. And that's the true Kenyan spirit. Yeah, being hopeful, kukua resilient, and always welcoming. And this undeniable spirit of our Kenya is brought to you by Kenya Cane, the true Kenyan spirit, Joe. Triple distilled KC Smooth and KC Pineapple Fusion. Quality origi and taste smooth since 1976. Excessive alcohol consumption is harmful to your health, not for sale to persons under the age of 18 years. Sante sana chideka mirongo ine sana ikumine sana chideka chitigalte chiraga ikumine bire bono maragoba imenka musi omancho matigarali tuganda to kumanya igoro yansema yobolimi to kumelia keni menyete bono igali buruga ni igali tindiete sana liburuga libwatense sana lakini ndege ntiki yankelinga ekero chibando cha uganda to kuburugera iga lichibuli achire kwalete iro liko limenya kenanga kolopa 300 OD enigo liko kwene kelinga ngo italire binyambi li itali kongiro li ite momogi gendo kende gyonsi ubiende yonsi etaganeri eri yes aso simeketendagere yago eliogiri ya kolopa 300 OD nigo liko kora kegima sana gendo karuki oganiriko kora ko manyankelinga ase chimilita emiayemo nigo gotumika machi chilite 200 nase chimilita chimisano ogosiara eka yago engima waigo mwancho matigeli liogeli nigo ligo tukase agraveti ndio sirang na sole ase ligoliense ene kikwali nyolre uaserire ekemelikiago egenteka nengeli ko niriko manya chinga kichugo siara nekero lirabaliri nyiu na waigo to siara li nyinge wetani kolengana na machiko abekire endagere yago manya kwa mwancho matigeli na igo kwande chiro okwenda go smile kiagere binte bikolteki ebire buya ebire chencheli igoro ya enoke magrovetu mwancho matigeli nigo bago sirayo motugi kwene kinga konyorole faida so botugi bwao bono bakolete ire mbegu yechiombe erengire na gwanchirwa asaba koneli mbegu yechiombe chia Frisian Ayesia Jesia amune chinda seligo lilense kegima ekerembra ego chiego keana nabo konyorara ebichuchu byeli tukelimo kurwa ase agraveti ya enokem babwate bichuchu biribigo kina bya bachingoko chikobe kamagana nacho layers biribigo kina bya bachingoko chinyama nacho broilers amna kienyeji improved chikobe kamagana bado na bachikobe chinyama ya bona bokobeke oda ya bagoturagelie gente kyenkelinga enokem aggravating asobokole artificial insemination babwata banyagitari betugo abao konya kobekira chiombe chia embego amona bamanyi abao ko era igoro chinjira okulende tugo ya buya ekolete faide nyinge enokem aggravating boy gonigo bao konelia endagere tugo unabono monyo bwe chiombe ekidisigio kamera echenge chingo kone bichuchu chichanjo amana muri okurwa asechi company ayo konya kulende tugo yao gati ebintu binde binge byobolemi tara enokem agarbetirera soro sagiro waboro yero gotoka jogo mbarabale ne skuru yoro soya jogo imimucho bosongo naboigo imeyeto nabokubanyora gali ase Shell petrol station ya karikure Falcona nasamange ba kresimi wetera se namba yabo ya 0740 186 688 amo na 011 531 88 elindo mwancho matigali onyore konyora obokoleri bwabo limolioka sabali sabo musubati emiriri bana bayatotere sabali sabo musubati uri gochase ito umurugi otara selindagira musubati uri gochase ito umurugi otara selindagira adochika tagende sobo tumanyane nabaibuli baye adochika
Company ya Light Venture nigo yakoretero munyu farmers maziwa na wewe kilisia farmers milking salf na yumbulimi bwetugo mulimi tugete ng'ombe ya mabere ng'omba wo kama bole mabere igo oragerie family bole kinyure kigimega kyaragira one company ya Light Venture nigo kyaletere omonyo yo farmers maziwa obate macro pamoja na micronutrients chiko ng'ombe liberera tegwa kona morera ndonsi boigo na nonyire mbega buna kuonyete munyo farmers maziwa iye kubate mbego limolio kana bego kero ya twalire mbego na boge ogenderete kunya omunyo farmers maziwa elinde nyagwe prepare na mabere igo gotoka sia agrovetendeo sirange na sole gose asijideri cooperative chons pechirange na sole pamoja na kelisi ya farmers milking salve ekiye kororo bichimbere chengombe bego ngotanga kere ngombe korwate ka chimbere echo eliye kwirira ngombe kwa kachinta chekere kama lakini gotumegete kelisi ya farmers milking salve igo kama buyamba ka wakura na bege ngombe ni yeterere chimbere chiaye yenda sia agrovetiranga na sole otebenga omunyo farmers maziwa pamoja na kelisi ya farmers milking salve kula se company ni ya Light Venture gose wake namba yese 0711 22 3277 0711 22 3277 farmers maziwa farmers milking salve certified tested na bego testified cross company ni Light Venture right Bikundo nakiyanzinyire Bikundo nakiyanzinyire Bikundo nakiyanzinyire Bikundo nakiyanzinyire Keregitana bakwara makongu chaya mambiani changayo kunywa Keregitana bakwara makongu chaya mambiani chango kunywa kanti time ni chango kunywa kobu kuira ichango korarera kobu kuira ichango korarera oburangeti okwe bizine changa Keregitana mwanya kokorara ligorora kweka yuratinde kwe bikundo nakiyanzinyire Bikundo nakiyanzinyire Bikundo nakiyanzinyire Bikundo nakiyanzinyire Nane mingi chimo kumuna Bernard ngogetata Nezekia nyama olimpiki na Richard na kelima kurukyo goro Igoba kumetie chibasa ngaikwa irete ebengi ukabegete kwambe tieye otana ko kwitidiro Samuel Rone tino yo vinchu mbiamono Kanyare Ezekiel Elita mwana kibondo ali kurwali nyakuta umukwanyu matenga bikundo baba moyale Keregitana bakwara makongu chaya mambiani changayo kunywa ranchi time ni changayo kunywa kobu kuira ichango korarera oburangeti okwe bizine changa Keregitana mwanya kokorara ligorora kweka yuratinde kwe Bikundo nakiyanzinyire Bikundo nakiyanzinyire Bikundo nakiyanzinyire Bikundo nakiyanzinyire Kago taro ko kanga ni sukari ekona goite kanse kumbe jinezi ndamanyemeke tongwate buleti vasti tokatwara ranzi na dina eke mokiaba kama jani kemanyole eyende za jari yerori yani tanya korabo kima Chibeze kwaone chobolemu kaikwa ile tendo tengo kule Chibeze kwaone chobolemu kaikwa ile tendo tengo kule Litanganya 40 kwa 100 liwa musini kaigoza chachete Elia kabere 100 kwa 100 libu 90 kaigoza chachete Elia katatoka nimbake nyumba libu 200 kaigoza chachete Bikundo nakiyankonire Bikundo nakiyanzinyire Bikundo nakiyankonire Esuti kwa wale yero tata Keregitana leo njogetere mwamu we koro to byajyo kire byabere dumu omocha nyoru sichimbu chanyo lilo bakomwe nyombe yo ensiro lira basiko chira mneri yodondi kono naye kyage gichi tata kwa bere sitoye birombeta Wabeire sitoye birameta Esuti kwa bolete yero ya ocho kirerero ni mwamu kobo taro goite como tere kumbe gatine tina chichiranga ebikoro toko bekalinganiza byachokire byabeire dumu machani oruzi chumbu chakule
chibeze kwao netyo bulemu kaikwaire tendo chengo kuole bikundo nakigyanzinyire bikundo nakigyanzinyire umongi na rutu manyetiza chitaranga nagotebya Kisii FM. Intendo che bikundo ninde nobokangu Intendo che bikundo ninde nobokangu Intuwanga bana ba minto intuwango bana ba minto intuwango inumo kwana manganaya intuwango inumo kwana manganaya mokole bwango no chomonto yonko ngitarea mokole bwango no chomonto yonko ngitare Kaki kaikware kene jominto kaikware Kaki kaikware kero nare nobokangu Waminto konkume chigariane kaimoka kabeke chumbi kilo isano Gariane bono konkume kamambia kanyore gari gete neine wa No ene ngeri umutinyo gatiro bisikale yana chiru konkume tie Egariana kaimoka kabeke chumbi Egariano kaimoko kabeke chumbi Engombe yane ntara kamero kamire Engombe yane ntara kamero kamire Embire raro moga kanyari bombire rare Embire raro mongina monika mbire rare Embire raro moga kanyari bombire rare Embire raro mongina monika mbire rare Mokari umwanone tinga kaga mweigotire Nainde naigule bono nintu mokolija Mokari umwanone tinga kaga mweigotire Nainde naigule bono ninje mokolija Omwana mukaria mukarasa lisazi agakwa Waminto nani mwimukire nje mokolija Nakiwa nongwekora Kaingo chiko bisa matwe Kama kagachi gare bikundo Mukaka nyaribo gakumetie Bono na omwe bundete chiwa bisi nje mokonya kugamba Wa Mangana yo walimo kanaro mumbekerete Kore sana tiko mananya saba abere Muri koraro na ene chitoro Alimo gosi me kanaro mona cheko kesa tata Mambia ya mama ambia Kayo mogusi Goja Igoro Omwancho mutegererio Kisii FM nigo toko gwakira ng'ambia asogo tokore station ya Enchore y'omugusi Kisii redio bora kote nchini kitamba burudani zimurua zote wanazotupatia wakitupa burudani nasi twazikumbatia wambea tu wape nini ili mwende ritaya Kisii FM Kisii FM sasa ni moto tena wakuote ambali Kisii FM iyenero enka y'omugusi Kisii FM emerongo kianda nenye enuguteyemo enka y'omugusi aya namangana maya asenchera y'obwenge korwa Kisii FM enka y'omugusi Wairiro byandonse surumancho motegereri nta kuriganira na SMS yetu yamangana maya asenchera y'obwenge chense 12 chebono maragoba Gavana wa kaunti ya Nyamira Muske Amos Nyaribuni gayane keria bamenyi be kaunti ya Nyamira buna serikali ya yenigera chikogenderera gukine birango by'abacuni me kaunti yo kakwa na chinga kyara umurubiri ubu kwigurense mu yuko gweneria abana ibinwerere senyagitari sub county ya Kerenyo Muske Nyaribuni gatababuna sama tukoma kaitire gusasa matuko ke aribusyo nigara chigosoki manifesto yaye ya soreta bisi irinde kuburia bamenyi be kaunti ya Nyamira Emerubiri ya tare ikirani gwikira bono irinde kwene kibuna n'ikigo ikirani gwa Burundi Gavana wa kaunti ya Kakamega Muske Fernandes Barasa ni gobono atebrubna ci kaunti chonsi emerongene na isano na ibiraiga Kenya tichira nyora chibesa kurwase serikali nene chichiri chilingi chibilioni emeronge 5 nomo na isatu kurwa cyumutinyo kabire no yoga 3 umwako yiga Muske Barasa yuru munyakirugo bwa mangana y'ikibesa se komiti iye Barasa yaba gavana iga Kenya
nigateba buna kubotekana nigitambukiro gie serikali kunyorwa kubotoka chibese chigo chia serikali chichi county nigengane yeiriro bokoreri obunge gutene nas chi county singencho kuburwa chibese chiri chiganeirie gwikira ni mirubirio oya magenderero chinga kibona ruru kuboria uchasike ganche kenene gie serikali gucha koneke ngubotoka bari chibese chio chichi county asobwango irinde chi county chinyar gwikira ni mirubirio yengenche ganeirie. Abasai kurwa sensemo yabo machoge county ya Kisii nigo beso kirina kwimurungania haiguru yuko nyurwa wechibesa cheche basari cy'umujumbe sikiribona batebiruna chibasiri chinego chairirege kagwika aschi skuru chiri bagosomera bagukwana nabarike mangana magia basabu nigo bamuburiri umujumbe bwenseme y'umusikal famiruka gocha gutugutrare komiteria ekurigereria mangana yukurwiwa wechi basari ya sebunge yabo machoge sebate birumna nigo obukurume obukagira kwene kigwase komite yo yentukerire yaba ge kwene kibuna barki wabange tibere gwekera chibasari chiri bagani tiase chinga kichibonerete nare yesinchira yubinga sebono mancho motegerere yekoragense yemo yabono maragoba girana ndengo manya yemo na yanda sinchira yubu ikiranu iretrane ngurukwa purity nyangwiso omoelio bwamangana maya asenchera y'obwenge bunaletua sole na Kisii FM enka y'omugusi. Kisii FM, hey, Kisii FM, enka y'omugusi. Radio nambeyemo eboto bomanyi enka y'omugusi eboto bosenya inkaninka 94.1 yo 94.1 enka y'omugusi. Company ya Kitale Industries nigobono yakoreteire ayo mutugi imeyagusi endagiringiya yetugo emanyakanete buna Faida Feeds iyo bakoni ase rigurirense kegima company yiga ngoni rendagira awo yetugo buna bone ndagira yechimori emanyakanete buna Calf Ali Wina Pellets endagiringiya ase chombe chamabere yemanyakanete buna High Yield Dairy Meal Extra Special, High Yield Dairy Cubes, High Yield Dairy Meal, na boigo Super Dairy Cubes, Super Dairy Meal, Dairy Cubes, Dairy Meal, mifugo gose Economy Dairy Meal, mifugo Cubes, endagira yechibarasi Hose Meal, na boigo omunyu obwe chombe. Kitale Industries ngoni bare endagira engiya kigima yebisusu gati yechendagira chinde chinyinge chetugo. Ime yomocho bosongo enyorere ndagira yetugo ya Faida Feeds ime ya mahitaji Discount Limited opposite Aga Khan Hospital mbarabara negeita kia emergency. Ime yomochie omagombo enyorere ndagira yiga yetugo ya Faida Feeds ase chiru ya magombo ime ya Nyongora Wholesalers. Boigo na boko nyore ndagira ya Faida Feeds ase Agrovet ende onse erangena sore. Asa mange kwa na mahitaji Discount Limited wetire namba 0790637896. Nabaigo Nyongora Wholesalers wetire namba 0710833817. Aye no murimi bwetugo naende notagete etugo yao etuare afiengia na gukinia ligesari yao toechanda Farmers Maziwa na Farmers Milking Salve kurwa ase company ya Light Ventures Industries Limited bono nigo yachire ase engenche yao. Echumbi ya Farmers Maziwa nigo ekomenta ligesari ya mabere na kwa etugo yao obonyamasi boisaine kuruania amarwire onsi elio kwene kebuna etugo yao nebwate afiengia.